Sesaat lagi, Anda akan menyaksikan siaran kajian umum Masjid Nurul Arifin Lingkungan Eik Ampat dan Bawak Gunung. Bersama Tuan Guru Haji Bahrul Ulum Ahmad Maki, M.Pd., selaku pengasuh Pondok Pesantren Al Mahmud Al Islami Aik Ampat Gerung. Untuk info lebih lanjut, kunjungi dan ikuti media sosial kami di Facebook Pesantren Al Mahmud Al Islami Lombok dan YouTube Al Hakam TV. Terima kasih dan selamat menonton. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, amma ba'du. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang yang hadir eleq pengajian malam Rebo, yang semoga tiang pelungguh senamian tekicanan kesehatan, tekicanan keberkahan, kemudahan rezekine oleh Deside Allah, kepanjangan umur dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang, insya Allah, eleq malem mangkin niki tebahas terkait masalah salat. Masalah salat niki adalah masalah saq paling penting. Bahkan salat niki merupakan tiang agama. Amun salat niki ndeqne tegak, amun salat niki ndeq tepenganjeng, ndeqne jaq nganjeng saq aran agame niki. Ndeqne tegak saq aran agame niki. Jari basen ulama, saq aran sembahyang niki posisine setelah mengucapkan kalimat tauhid, yaitu asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jari saq aran salat niki ibadah saq agung, saq mulie. Amun tepermisalan maraq basen ulama, salat niki dalam agama niki pade posisine maraq otak eleq awak. Jari saq aran sembahyang niki posisine eleq agame tiang pelungguh senamian niki maraq otak eleq awak. Tiang ketuan mangkin kire-kire awak ndeq naraq otakne, bau teidup ndeq? Ndeq tebau idup. Berembe-rembe kekah, berembe-rembe kenceng, berembe-rembe beleq te, amun wah pegat otak te niki, ndeq naraq tadah, ndeq temungkin jaq aran idup. Ndeq temungkin jaq tao lekaq, ndeq temungkin tao ngumbe-ngambe, ndeq temungkin tao. Nah, base ulama, sembahyang niki atau salat niki dalam agama niki, Ie maraq otak. Berarti amun telang saq aran sembahyang niki, amun te ndeq gaweq saq aran sembahyang niki, amun te males, lalen te gaweq sembahyang niki, berarti kemungkinan ibadah-ibadah saq lain jaqne telang, jaqne mati. Sengaq napi? Sembahyang doang saq teparan ibadah saq agung, saq beleq, saq sempurna, remehante, ndeq tehargai, males tegaweq, apalagi ibadah-ibadah selain sembahyang. Pasti jaqne bilin, pasti ndeqne jaq gaweq, pasti males ne gaweq. Sembahyang doang dengan puluhan, belasan keutamaan-keutamaanne, ite males gaweq. Padahal sekedar 2-3 menit, 4 menit, 5 menit, laguq males tegaweq. Nah, niki peumpamaan siq ulama, amun solat ndeq naraq, amun solat males tegaweq, maka kemungkinan ibadah saq lain jaq males tegaweq, males te mele bersedekah. Sengaq solat niki kan ndeq naraq biaye. Tinggal te sudu, tinggal te nganjeng, ibadah selesai. Amun te jaq berhaji, butuh harte, butuh tenage. Amun te besedekah, butuh harte. Amun te puase, butuh tenage, tahan lapah. Dan solat niki ibadah lebih penting dari semuanya. Amun ie ndeq tegaweq, ie toq te males gaweq, berarti kemungkinan besar ibadah-ibadah saq lain niki jaq te males. Makane araq ungkapan seorang sahabat saq tesayang isiq Deside Nabi, Khalifatul Mukmin, pemimpin, seorang pemimpin kaum muslimin saq teparan Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sai ndeq kenal saq aran Umar bin Khattab niki? Seorang sahabat yang dijanjikan masuk surga, tejanji tame surga siq Deside Rasul. Sahabat saq kuat, pemberani. Setan doang amun jaq bepapasan kance Umar bin Khattab niki, lalo. Maraq basene Deside Nabi, amun seandene sopoq gang araq Umar bin Khattab liwat, araq setan, ndeq berani liwat setan. Saking hebatne Umar bin Khattab niki. Napi basene sahabat Umar bin Khattab niki, "Inna ahamma umurikum indis shalah." Urusan tiang pelungguh senamian di sisiku, basen Deside Allah. "Inna ahamma umurikum indi as-shalah." Urusan saq paling penting menurut saya, kata Umar niki, adalah solat, sembahyang. Ni saq paling berharga, saq paling mahal, saq paling istimewa adalah masalah solat niki. "Faman hafidhaha," basen Sayyidina Umar, sai-sai jagaq aran solat niki, sai-sai perhatian solat niki, "faqad hafidha dinahu." Oh, pasti wah dengan ni ie jagaq agamene. Ie mesti rajin ngaji, mesti rajin zikir, mesti rajin puase, mesti ne rajin gaweq-gaweq ibadah saq lain. Jari, amun ne gaweq sembahyang, mesti ne gaweq ibadah-ibadah saq lain. "Wa man dayya'aha," basene, sai-sai lale, ie males, males ne ngulu, males ne sembahyang, laguq amun ne gaweq saq berat-berat, wayene 10 timbang, beres dalam 2 menit. Walaupun batu satu dam, deang. Walaupun geres, walaupun ape, laguq saq aran sembahyang tinggal ruku sujud, males. Berat, idap te teambil wudu, dengah te adzan, males. Tenunas ojok Deside Allah, adene jamaah te, adene kaum muslimin saq masih males sembahyang, adene tekicanan hidayah oleh Deside Allah, adene molah, adene gampang, adene rajin solat, adene bareng anu. Amin ya rabbal alamin. Napi lanjutan basen Sayyidina Umar, "Wa man dayya'aha," sai-sai males sembahyang, "fahuwa lima siwaha adya'." Nah, niki basen Umar. Pasti selain sembahyang niki ye males. Amun araq misalkan jarang taeng sembahyang, jarang taeng masjid, laguq pura-pura udah puase, pura-pura udah kongkong. Amun sembahyang basene Sayyidina Umar, ye males, ye lale, ndeqne girang gawe, ye pasti ibadah saq lain tu, ye males gawe. Pura-pura puase, laguq ndeq wah sembahyang, ndeq mungkin. Ibadah saq penting doang ite males gawe, apalagi saq lain. Wala hadda fil Islam, ndeq naraq bagianne eleq Islam ni, ndeq jaq mauq bagian eleq Islam ni, liman tarakas shalah, dengan-dengan saq girang ndeq gawe sembahyang, girang-girang males sembahyang. Niki basene Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka salat niki, base ulama, aunun ala baqi arkanid din. Ie tolong ite untuk gawe ibadah-ibadah atau rukun-rukun agame saq lain. Jari, amun tepacu sembahyang, maka basen ulama, tebantun isiq sembahyang niki, tepemolah isiq sembahyang niki, gawe rukun-rukun agame saq lain. Maka, li'annaha tudzakirul 'abda jalalatar rububiyah, sengaq amun tesembahyang, taoqte kemuliaan, keagungan, kebesaran, kesempurnaan Deside Allah. Ite nondok, ite sujud, taoqte diriqte hina. Deside Allah Maha Besar. Taoqte kelemahante, taoqte kehinaante. Kita mengharap pahala, kita harap napi, takut isiq dose, takut isiq azab. Maka dengan kita salat niki, insya Allah molah, kepemolah tegawe ibadah-ibadah saq lain. Mangkin amun berat isiq teparan diriq tepuase, berat isiq ibadah-ibadah saq lain, maka pemolah isiq kereng-kereng gawe sembahyang. Napi basene Deside Allah? Niki Deside Allah langsung bebase dalam surat Al-Baqarah ayat 45, "Wasta'inu bis sabri was salah." Ngendeng tolong, ngendeng kemolahan, ngendeng bantuan, aden temolah gawe-gawe ibadah saq lain niki, bis sabri. Dengan cara napi? Aden tesabar. Oh, saq aran solat is, saq aran sedekah, saq aran puase berat, sabar. Wassalah, kance tengendeng tolong dengan kita rajin solat. Niki basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, aden temolah gawe ibadah-ibadah saq lain niki, maka rajin-rajin tesolat. Tenunas jok Deside Allah, aden termasuk hamba-hamba yang rajin sujud dan rajin solat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mungkin eleq waktu saq singkat niki, Karena mohon maaf tiang kurang sehat. Jadi tiang sampaikan jok tiang pelungguh beberapa keutamaan. Napi pahalente, napi temauq amun te rajin sembahyang. Amun te etong-etong hadis-hadis atau ayat-ayat lueq kesebutan keistimewaan atau pahale jane mauq siq dengan sembahyang. Saq pertame, amun te rajin sembahyang, jaq te tejauqan langan siksa api neraka, kance jaq te tejauqan langan sifat dengan nifak. Amun te rajin sembahyang, insya Allah, jaq te tejauqan oleh Deside Allah langan siksa api neraka. Jaq te tejauqan langan sifat-sifat dengan munafik. Maraq basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala atau basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla lillah," sai-sai sembahyang untuk Deside Allah, "arba'ina yauman," selame 40 jelo, "fi jama'atin," gaweqne secara berjamaah. Jari, sembahyang selame 40 jelo gaweqne secara berjamaah. "Yudrikut takbiratal ula," laguq ye milu mulai langan takbir pertame, ndeqne masbuk. Ye berjamaah mulai langan takbiratul ihram saq pertame. "Kutiba lahu bara'atan." Jaqne tecatet untuk dengan niki, jaq tebebasan langan due perkare. Napi due perkare niki? Bara'atun minan nar. Jaqne tebebasan langan siksa api nerake. Jadi, amun tegawe 40 jelo berjamaah langan awal sampai akhir, jaq te tejauqan langan siksa api nerake. Wa bara'atun minan nifaq. Saq kedue, jaq te tejauqan langan sifat-sifat dengan saq munafik. Dengan saq munafik niki sifatne lain eleq julu, lain eleq mudi. Nifak niki araq due, araq nifak beleq, araq munafik kodeq. Mbe sifat-sifat munafik saq kodeq niki tesebutan eleq hadis, "Idza haddatsa kadzaba." Tande-tande dengan munafik kodeq niki araq telu. "Idza haddatsa kadzaba," amun girang ngeraos, girang mekaq. Kakaq telaun misalkan, inaq dengan diriq ndaq, inaq lucu-lucuan. Laguq amun ndeq kenaq ndaq, apalagi urusan agame. Yang penting ne seger dengan, yang penting ne diriq dengan, pinaq-pinaqan telaun cerite. Ndeq kanggo, niki termasuk tande-tande dengan munafik. "Idza haddatsa kadzaba," amun ngeraos, amun becerite, girang lekaq. Jadi, apapun urusan agame, ndeqne kanggo malik, bahaye. Urusan biase doang, sekedar jari lucu-lucuan, ade diriq batur, laguq itu ajak. Niki ndeq kanggo, apalagi tejaq ajak urusan agame. Lebih parah malik. "Wa idza tumina khana." Amun tebeng amanah, ni jagaan te kepeng, jemaq tiang bait dalam waktu 3 jelo, tulak-tulak, telang duit. Ni jagaan te kakenan, ni jagaan te barang, tulak-tulak, telang. Nah, niki amun tebeng amanah, ndeqne menepati amanah, ye girang khianat. "Wa idza wa'ada akhlafa." Tande-tande munafik saq kodeq niki, Amun girang bejanji, ye girang. Ndeq netepati janji. Ingkar janji. Laun telalou jam 10 sampai jam 12 dengan ngantih ndeqne dateng-dateng. Jaq tiang dateng jok balune jam 10. Lelah dengan ngeni, lelah kelaq yanget, sampai jam 12 ndeqne dateng. Atau janji-janji, misalkan telalu lupa, atau laguq sengaje, atau memang ndeqne mele tepati. Laguq amun araq uzur, araq alasan, insya Allah laun telalu jam 10. Tiba-tiba sakit. Telepon kan, "Oh, mohon maaf, yang sakit tunda dulu." Nah, niki ndeq termasuk khianat, ndeq termasuk ingkar janji. Atau misalkan saat nelalu, badaqne, araq uzur-uzur syar'i. Nah, amun nifak saq beleq niki, niki amun nifak saq kodeq niki ndeq sampai mengeluarkan dari Islam. Amun nifak beleq niki bisa mengeluarkan dari Islam. Mbe contohne, ruene doang sembahyang laguq dalem angenne. Enak. Enak. Napi aran? Ye yakin sembahyang niki ajaran Islam. Ye gawe, ndeqne sembel isiq batur. Ndeqne sembel isiq dengan teparan ndeq sembahyang. Ye gawene cuman asal-asalan, ndeqne yakin sembahyang niki bagian dari Islam. Puase, ya araq-araq rue doang, adeq teparan puase, laguq ndeqne berkeyakinan. Niki ye gawene laguq angenne ndeqne beriman. Ye gawene dah kade gawe laguq langan angenne ndeqne percaye Islam, ndeqne percaye sembahyang, ndeqne percaye Islam. Nah, niki termasuk nifak beleq yang mengeluarkan dari Islam. Nah, adeq tetejauhan langan nifak pun kance nifak beleq niki adalah adeq rajin sembahyang. Terus napi di antara keutamaan, kitab niki sekitar 15, laguq tiang sebutan empat atau telu empat mangkin. Saq kedue, balesan dengan-dengan saq puase, saq sembahyang niki adalah jaqne, napi aran, jaqne tepayasan baline eleq surge, kance jaqne tepayasan, jaqne tehias baline surge, kance jaqne tehiasan bidadarinya di surga. Jari, amun rajin sembahyang, baline surgene jaqne tehias. Eleq waktune sembahyang, setiap sembahyang, ie terus hias. Setiap sembahyang, ie terus hiasanne. Semakin cantik rumahnya, semakin cantik bidadarinya. Napi basene, qala Yahya ibn Abi Katsir rahimahullah. Berkata Al-Imam Yahya bin Abi Katsir rahimahullahu ta'ala, "Mautinani tuzakhrafu fihimal jannah." Due waktu taoqne tehias, taoqne tepayas surgete. Jadi due waktu niki ie taoqne tehias, ie taoqne tepermak, ie taoqne tepayas surgete niki taoqne. Wa tuzayyanul hurul 'ain. Ie endah taoqne tehias, tepayas bidadari niki. Mbe due waktu niki basen Imam Yahya bin Abi Katsir, "Inda shalah," waktu te solat niki. Waktu te solat niki, ie taoqne tehias surge niki, kance ie taoqne tehias bidadari niki. Wa indal qital, saq kedue niki, kenyeke te beperang atau jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, di antara keistimewaan dan pahala dengan-dengan saq sembahyang niki adalah tenang jiwa dan raganya. Tenang angenne, tenang pikiranne, solah angen, solah pikiran, jasadne tenang, jiwane tenang. Niki langsung basen Deside Allah dalam Al-Quran. Janjin langsung langan Deside Allah. Eleq surat Al-Hajr ayat 97 kance 98. Napi basen Deside Allah niki? Jok Deside Nabi Muhammad. Walaqad na'lamu, wahai Muhammad, ite taoq, tiang taoq, basen Deside Allah, annaka yadhiqu sadruka. Tiang niki taoq, wahai Muhammad, hatimu, dadamu niki ye sempit, ye susah, ye galau. Bima yaqulun. Sengaq side lelah dengah ape unin dengan-dengan no. Jadi niki basen Deside Allah jok Nabi Muhammad. Sengaq Nabi Muhammad ape teparan? Ye teparan bukan sihir. Kalau mangkin yang kurus Nabi ya, solah-solah, pelampaq te solah-solah, entante. Langsung dia dijuk, "Tukang sihir nih." Kire-kire selapuq masyarakat kene dia tukang sihir. Kire-kire berembe idapte. Jadi basen Deside Allah, "Laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka." Wahai Muhammad, tiang taoq dadene niki ye sempit, ye susah, ye galau. Bima yaqulun, sengaq macem unine. Masyarakat Quraisy jok side, teparan de dengan jogang, teparan de tukang sihir, macem. Niki Deside Nabi Muhammad. Paran de Nabi Muhammad mauq surge tindoq-tindoq doang. Deside Nabi Muhammad niki sembahyang sampe nebak jengkune. Dalam kondisi ye paleng, sampe ures jane sembahyang paleng ures. Kemudian solat malemne rajin. Padahal Deside Nabi Muhammad niki ye tejanji surge oleh Deside Allah. Ndeq naraq kesalahan, laguq pacu sembahyang. Berembe akhlakne, sedeqman jari nabi, Nabi Muhammad niki terkenal Al-Amin. Terkenal manusie saq jujur, manusie saq amanah, terkenal. Laguq mare-mare ne berdakwah, nyeru kepada Islam, macem dengan jogang, dengan penyihir, macem terkenal. Maka terhibur isiq Deside Allah, "Wahai Muhammad, taoq tiang wah, dadene sempit nih, susah. Sengaq ndeq de kawe dengah macem unin dengan no, bima yaqulun, ape unin dengan-dengan Quraisy jok side niki, taoq tiang wah. Side pineng wah." Fasabbih, tebeng obat isiq Deside Allah. Maka amun mele tenang, amun mele solah angen dan pikiran, fasabbih bihamdi rabbik. Bertasbih jok Deside Allah, berzikir. Jari ite amun te susah, te berzikir. Mangkin amun te susah, lain lindan. Gawe teni, gawe tenu, araq saq nginem, araq saq kecanduan sini, araq saq eleq dengah-dengahan macem. Padahal amun te mele tenang, taek jok balen Deside Allah. Ape saq teparan masjid niki? Baitullah. Selalu dateng jok rumah Deside Allah, yaitu masjid. Ie lah tao tenunas, ie tao tesujud, ie tao terukuk. Mangkin pineng besapuq, lilit otak, pineng, lamun ndeq wah dateng jok masjid, berembe care tejaq kesimpulan langan masalah? Berembe carene tejaq tenang? Dakaq telilit-lilit sampe 10 lilitan laguq ngulu jarang, sembahyang jarang. Nauzubillah. Lamun tenunas jok Deside Allah, kemudahan adente selapuqan wargante tebeng kemudahan, tebeng hidayah, petunjuk oleh Deside Allah, adene rajin, adene pacu gawe sembahyang. Amin ya rabbal alamin. Nah, napi basene Deside Allah, "Fasabbih bihamdi rabbik." Tasbih, zikir jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki obat resep langan pencipta. Mangkin amun araq susah-susah, zikir. Wa kun minas sajidin. Saq kedue, Jarilah dengan-dengan saq rajin sujud, berarti rajin sembahyang. Jadi amun te susah, lueq cobe, lueq ujian, rajin-rajin te zikir, kance rajin te sembahyang. Minimal sekadar angkaq dedeq laeq lah, bikin penyusah te. Justru semakin lueq penyusah te, semakin te rajin. Bapak-bapak dan ibu tiang yang dimuliakan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, hadiah dengan sembahyang niki adalah kaffaratul lisayyi'at, mahiyatul lil khati'at. Jaqne tehapus dose-dose salaqne, jaqne tehapus dose salaqne. Maraq basen Deside Nabi, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Basen sahabat Abu Hurairah, wah tiang dengah Deside Nabi bebase, napi basene, "Ara'aitum law anna nahran bibabi ahadikum." Kire-kire misalkan tiang pelungguh niki bebali, baline niki leq julune araq popoq meneng. Bukaq lawang, langsung popoq meneng. Yaghtasilu fihi kulli yaum khamsa marrat. Setiap ngebukaq lawang, araq popoq meneng, mandiq lime kali sejelo. Hal yabqa min daranihi syai'? Kire-kire araq ndeq daki atau araq ndeq kotoran leq awakne amun sampe lime kali ne mandiq bilang jelo leq julu baline? Niki base Deside Nabi, "Hal yabqa min daranihi syai'un?" Araq ndeq kire-kire dakine kotoran leq awakne maraq niki? Qalu, para sahabat jawab, "La yabqa min daranihi syai'." Ya Rasulullah, ndeq araq jaq besise daki kotoran leq awakne. Qala, maka Deside Nabi menjawab, "Fakadzalika." Oh, meno, meno. Matsalus shalawatil khams. Meno juaq saran solat lime waktu. Amun tegaweq solat lime waktu dalam sejelo semalem, maka yamhullahu bihinnal khataya. Jaqne tepopoq pandiq, jaqne tehapus dose salaqte oleh Deside Allah, maraqne tekelangan daki awakte, kotoran awakte, amun te mandiq lime jelo leq julu balinte, amun araq popoq. Julun bali langsung ndeq tejok. Oh, niki julun bali. Niki perumpamaan. Berarti solat niki ndeq naraq saq sie-sie. Jate solat, sai jaq anggep ndeq napaq dengan. Ite rajin solat niki ite anggep. Mangkin kire-kire eleq nainte baq sampe benanak. Araq gratis pengobatan klinik. Kire-kire jari ndot leq bali apa jari teteh oat penyakit niki. Apalagi lamun kene gratis sang bani te ngantri sampe berjam-jam. Ape tujuanne? Ya sakit gati penyakit niki, nanak ni sampe ne benanak, sampe ne bedaraq. Mumpung araq dokter gratis, dakaq te, napi, dakaq te ngantri berjam-jam, ndeq masalah. Yang penting, napi, penyakit niki, ye telang. Nah, mangkin amun araq dose eleq awakte niki, dose niki saq jemaq sebapan ite tetep sedot eleq api nerake. Jaq te aluran ape ndeq? Sedangkan araq to gratis eleq masjid oatne. Tinggal te ngulu, tinggal te sembahyang, insya Allah. Deside Nabi langsung bejanji, jaqne tehapus, amun tehapus, otomatis insya Allah ndeq teazab eleq kubur atau eleq. Nah, niki sekedar perumpamaan. Adete insya Allah, napi aran, terbukakan pintu hatinte isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seperti yang tiang sampaikan, maklum, ite manusie niki manusie yang sifatnya khilaf dan Baru salah, ndeq naraq sempurne. Yang luput, manusia yang tidak luput dari dosa dan salah. Laguq ndaq te, wah, beralasan, kan ite manusia salah. Bebas akhirnya, ndeq. Harus, maraq basen Deside Nabi, "Wa khairut tawwabin, wa khairul khatta'in at-tawwabun." Sebagus-bagus dengan saq bedose niki adalah dengan-dengan saq nyelap tobat. Tao bener, oh, tiang salah, tobat. Oh, tiang salah, tobat. Niki saq dengan saq solah basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebenarnya masih lueq, laguq tiang cerita sekeq, sediqman tiang akhiri, lueq gati keutamaan solat laguq waktu tarik 5 menit. Mangkin tiang cerita, tiang pelungguh senamian, kisah dengan saq girang ndeqne sembahyang. Araq sopoq syekh leq Arab Saudi, aranne Syekh Muhammad Al-Muhaisini, bercerita. Beliau niki seorang guru leq Arab Saudi, Mekah. حدثني أحد الذين يدرسون في معهد من المعاهد العلمية في بلادنا السعودية. Napi basene syekh niki? Araq sopoq guru, guru agame cerita tiang, guru agame leq sopoq sekolah leq Arab Saudi. Cerita tiang. Napi ceritene? Nah, dengan niki becerite, sediqman becerite, ya, sumpah, "أقسم بالله ثلاثا." Demi Allah, demi Allah, demi Allah. Ada dengan nyadu. Aranne lawan dengan lekaq. Demi Allah, demi Allah. "وليس لي حاجة أن أكذب." Ndeq naraq gunene tiang jaq lekaq. Ndeq naraq gunene tiang jaq bohong. Demi Allah, niki ape kenene tiang bohong, basene. "إنني كنت مريضا." Sopoq jelo tiang niki tiang sakit. Buk tiang teopname leq salah sopoq rumah sakit saq araq leq Kerajaan Arab Saudi. Tiba-tiba ketika tiang leq ruang, apa, opname, araq dengan sakit dateng, buk betul leq samping tiang. Leq napi ranjang sampingne. Leq sopoq kamar. Kemudian dia pun, "وكان ذلك المريض أصفر اللون." Terus napi basene guru agame niki? Mare-mare serioqan dengan saq sakit niki, ye warnene ye kuning. "فإذا به في اليوم التالي ينقلب لونه إلى الحطب." Buk jelo sejemaq kelemaq, berubah malik. Apa warnene? Ye coklat. "وفي اليوم الثالث يكون لونه كأمثالنا." Leq jelo ketelu, berubah malik. Maraq warne kulit ite. Sehingga jelo pertame ye kuning, jelo saq kedue ye coklat, jelo saq ketelu maraq kulit-kulit ite niki basene. "فقلت لعله قد بدأ يتحسن." Oh, mungkin wah, ye wah sehat wah ni. Sengaq jelo ketelu san wah sehat, ngene. Sengaq kulitne maraq kulit ite, ndeq naraq coklat, ndeq naraq kuning. "ولكن للأسف جاء اليوم," lah, sangat disayangkan, basene, "جاء اليوم الرابع," leq jelo keempat, "فإذا بلونه ينقلب إلى الأسود." Tiba-tiba jelo keempat niki rubah warne awakne bideng leceng. Jelo keempat berubah kulitne niki bideng leceng. "وفي اليوم الخامس يشتد." Leq jelo kelime malik serene bideng. Bayangkan, jelo keempat ye bideng leceng, jelo kelime semakin bideng. "سواد أكثر فأكثر." Kelompok-kelompok bideng, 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 bideng terus. "يقول فارتعدنا وخفنا." Napi base guru, ite kenjering. "فارتعدنا," ite kenjering, ite gemeter. "وخفنا," ite takut. "من هذا الرجل." Sengaq ie berapetan. Ite doang dengan sesubel darah doang ini, kenjering bunyi dengan berubah bideng. bideng, bideng, bideng. Apalagi ngejer, kenjering. Kemudian, "Wa qad kuntu a'rifuhu qabla dzalik." Bu, mohon maaf, tiang taoq dengan ni laeq. Bahasene tiang kenal dengan ni saq leq samping tiang niki. "Kana mimman yatakhallaf minas shalah." Napi bahasene? Tiang kenal dengan niki laeq termasuk dengan-dengan saq males sembahyang. "Kana mimman yatakhallaf anis shalawat." Ie males ndeq girang gaweq sembahyang. "Wa kana mimman yusafir kharijal bilad wa yata'amal bil mukhaddirat." Ie girang lalo telang ke luar negeri. Ie girang mabuk, ie girang napi aran, ie girang kecanduan obat. Wala haula wala quwwata illa billah. Kemudian napi, "Iqtarabtu minhu wa bada'tu aqra'u alaihi Qur'an." Coba tiang jaq waq, tiang rapetan, ie ne tiang bacean Qur'an. "Fa idza bihi takhruj minhu rawaih karihah muntinah." Tiang bacean Qur'an, sugul ambu bais-bais, qaraih karihah muntinah. Maraq ambu bangkih sugul bahasene. Iyadzan billah, kita mohon perlindungan dari Allah. Yaqul, "Walamma bada'tu aqra alaihi Qur'an, syahiqa syahqatan 'azimah." Mben sugul lalo malik ketinjot. Setiap tiang bacean Qur'an, ketinjot. Maraq dengan testrum. Fakhiftu wa ta'abtu. Tiang saq bace Qur'an, tiang ngejer, tiang takut, tiang ibta'adtu, tiang menjauh. Bilin tiang bahasene. Faqala li maridun akhar. Araq dengan saq sakit lainan tu. Bebase jok tiang, "Wasil al-qiraah." Wahai ustaz, wahai guru, lanjutan bacaan Qur'an, gamaq ne. Ie bahasene dengan saq sakit saq lain. Faqultu, "Wallah lan aqra alaih." Demi Allah, ndeq tiang bani wah, ndeq tiang sanggup. Nah, kemudian, amun ngeno araq leq kamar sebelah tu, no, araq anak bajang dengan alim, ie suruq keti jok iti, ie bacaan Qur'an. Wa nadihi liyaqra alaihi, kuh ie nadiq bacaan dengan Qur'an. Hadza syab al-akhar. Kemudian datanglah saq bajang saq lain niki, ie bacaan Qur'an. Fasyahiqa syahqatan ukhra 'azimah. Malik, napa, maraq dengan saq nyeritet, dengan stroke, ketinjot dengan besar. Wa ma zala yuwasilu qira'ah alaihi hatta syahiqa lil marrati tsalitsah. Sampai terus baca Quran sampai no kondisine. Tsumma qalaba tabib. Setelah niki, tekuihan dokter. Faja'a, dateng dokter. Wa wada'a as-samma'ah ala sadri. Terus, anu ane dokter, anu, poin niki, cek ne. Fi sadri, awak ne, tsumma qala, "Laqad mata." Dengan niki ie mati. Naam, laqad mata wa faraqal hayah. Dengan niki mati dalam kondisi su'ul khatimah, kondisi lengi. Nah, mangkin tetobat jok Deside Allah. Amun te masih males sembahyang, tetobat. Segera terajin sembahyang. Amun te girang gaweq barang lengi, tetobat. Adeq ndaq bae te meninggalkan dunia niki dalam kondisi saq lengi. Adeq te bareng-bareng, adeq te bareng-bareng, insyaallah menghadap jok Deside Allah dalam kondisi, tapi apa? Husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih sudah menyaksikan siaran kajian umum Masjid Nurul Arifin Lingkungan EIK 4 Bawah Gunung bersama Tuan Guru Haji Bahrul Ulum Ahmad Maki, M.Pd. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.